a abrir, a quitarle lo que es la tapa de atrás de la Kindle Fire. Hay que tener en cuenta de que esta tapa está cogida por unos clips. Hay que tener cuidado al hacerlo, ya que puede romper los clips y eso no es lo que queremos hacer. Mucho cuidado. Ya que tenemos la tableta ya abierta, procedemos a quitar lo que es la batería. Se quita primero la batería. Yo le quito siempre los clips que aguantan los flex. Se le quita todo. Ya una vez está todo sacado, se le van sacando los tornillos, son alrededor de 10 tornillitos. Es algo bastante sencillo, por lo menos esta parte. Esto es un trabajo que requiere experiencia en soldadura, ya que no es algo muy sencillo lo que es hacer la soldadura a una Kindle Fire. Se le quita este plastiquito. De una vez yo remuevo el board, yo he hecho para el otro lado lo que es la pantalla donde va puesta el board. Ahora procederemos a lo que es sacar, remover el charging port. Para eso pues yo uso el flux, lo pongo a vuelta redonda de donde están todos los contactos en el board, y con eso yo uso una pistola caliente o un heat gun, como se dice en inglés. Yo la uso a 425 grados, ya que es más fácil, más rápido para sacar. Muchas veces se hace bien rápido, muchas veces se tarda un poquito, pero esto es algo sencillo, no hay nada que se vaya a dañar al uno usar lo que es el heat gun. Depende de la manera que uno lo haga, lógicamente. Yo siempre lo hago uso la pistola caliente por la parte de atrás del charging port, ya que esa es la área más fácil de calentar para que salga el charging port. Esto es un proceso, toma un poquito de tiempo, pero no es tanto. Hey, how's it going? It was the DVD actually the disc drive. I couldn't realign it. It wasn't really on or Y ya está empezando a derretir lo que es la soldadura de las esquinas.
Ya está aflojando, ya comenzó a aflojar. Yeah, have a good Ok, one. ya sacamos ahí lo que es el charging port. Ok, pero apago lo que es el heat gun. Ahora procedemos a reemplazar lo que es el heat gun con una pieza nueva. Huh? Ok. Ya una vez tengamos lo que es el cautín ya caliente, y tengamos ya lo que es el charging port nuevo, puerto de carga nuevo, pues procedemos a sacar lo que es la soldadura vieja. Para eso necesitamos un desoldering wire, removedor de soldadura. Yo uso también flux para hacerlo, ya que con el flux es mucho más sencillo. La soldadura sale mucho más rápido. Les recomiendo usar lo que es algo para cubrirse la nariz y la boca, ya que este humo que bota del flux y la soldadura, este humo hace daño. Okay, ya saqué esa soldadura vieja. Ahora vamos a hacer lo que es poner el nuevo puerto de carga. Okay, ya está ready aquí, ya está puestecito. Normalmente yo empiezo por la parte de atrás para asegurar el charging port. Ponemos de nuevo la pistola caliente, el cautín, echamos soldadura, y hacemos lo que es asegurar el board. Normalmente yo espero que la soldadura suba un poco y agarre bien lo que es el charging port. Volvemos otra vez, echamos más estaño y ahora vamos al otro lado. Un par de segunditos solamente para asegurarse de que la soldadura caiga bien en su sitio. Ok. Ya que tenemos ya el puerto de carga listo, procederemos ahora a poner la soldadura al otro lado. Para esto yo uso lo que es un microscopio, ya que con el microscopio es más sencillo, más fácil hacer.
usar solamente una poca de luz. Les voy a acomodar la cámara un poco para que puedan ver lo que voy a hacerle aquí al puerto de carga. Ok, ya estamos ahí. Okay, aquí empezamos. Ponerle la soldadura. Voy a subir un poco más la luz, ya que no puedo ver mucho. Yo empiezo por ambas esquinas primero. Después que tengo ambas esquinas, entonces prosigo con las demás. Hay que hacerlo con calma, ya que podrías hacer un puente de un lado, de un contacto a otro, y eso no es lo que uno quiere hacer. Como me acaba de pasar ahora. Yo cuando se surge lo que es el puente, pues yo sí uso de nuevo lo que es el soldering wire, el desoldering wire, para quitarle el estaño que está de más, y vuelvo otra vez a hacerlo. Como les dije, con mucho cuidado. Ok, ya tenemos ese hecho. Ya tenemos el otro hecho. Solamente me falta un contacto de hacer. Que sería el último para terminar lo que es el reemplazo de un puerto de carga de una Kindle Fire. Ok, ya estamos listos. Procedo a remover lo que es el microscopio. Apago el coating y con alcohol de 99% limpiamos el board para sacarle los residuos del flux, ya que queremos que esto se vea bonito, bien presentable. De la manera en que yo lo estoy haciendo, yo puedo garantizarle que no se va a salir nunca ese charging port. Ok, vamos a la parte de atrás para limpiarles los contactos en el área de atrás, para que queden brillosos, queden bonitos.
como yo te digo. Ok. Y ahí quedaron los contactos, ya quedaron bonitos. Ya que los contactos están ya ready, ya está todo limpiecito, ahora procedemos a montar de nuevo lo que es la tableta, lo que es el board en la pantalla, en el frame. Yo siempre empiezo por el board del power button, que es lo que hace que la luz del power button funcione. Más sencilla. Ok, ya lo tenemos ya acomodado. Ahora le ponemos los tornillos, que son los 10 tornillos que sacamos al principio del tutorial. Le pusimos los primeros 8. Este es el flex del digitizer, del touchscreen. Lo aseguramos y ahora procedemos a conectar para atrás de nuevo. Vamos a acomodar bien esto, ya que cuando la trajeron estaba mal acomodado y estaba pillándose con el frame. Acuérdense, todo tiene un propósito aquí. Todo canal, todo espacio vacío tiene un propósito. Esto va acomodado así. Y por último, conectamos la batería. Ok. Ya tenemos ya todo puesto. Ahora le ponemos para atrás el cover, battery cover como le dicen en inglés, el battery cover. Okay. Y eso sería todo. Ya está, la tablet está ya prendiendo, como pueden ver. Y como última cosa que yo hago es probar el charging port, el puerto de carga. Siempre lo pruebo antes de. Vamos a esperar a que suba por completo.
ahí terminó de bootear. Ok, procedo a conectar el charger, el cargador. Y ahí podemos ver cómo la luz prende. La luz anaranjada está prendida. La batería sale cargando. Y eso sería todo, mis amigos. Muchas gracias por ver este tutorial. Que pasen una linda tarde. Recuerden si somos Rocket Repairs en Fredericksburg, Virginia. Muchas gracias.